Kalau masalah kajang dari Pak Man tadi, tidak harus selalu minta kajang ke sana. Driki sulinggih-sulinggih di wilayah kita patut medalang kajang karena nguripang sastra itu saking jenana sulinggih. Sedangkan di Kepasekan, kalau kita meninggal itu kajangnya ada tujuh. Nah, niki kelengkapannya kalau di sulinggih niki ngawikanin ampun samian niki. Nah, niki untuk yang paling penting kan ada kajang banjar kita nggih. Itu yang paling penting. Ida Sang Hyang Siwa Pasupati sané kajawab, ya. Beliau sané nglanturang terah-terah sané wénten akéh di Nusantara niki tentang, ya, beliau dah yang disebut dengan Betara Lingsir, ya, Betara Lingsir. Hanya ring Buléléng wau wénten kalih karya rastra, nah, niki nang kawinang pamargi, apa ring sajeroning pamargi, indik sakadi pamarginé ngetud. Ngetud jani pamargi, pamargi sapunapi sané riin. Sakadi panekan pun nabi wau, wit-wit sangkaning kawéntenan harus nilih punapi. Sida kamargiang kalaksanayang ring Pura Panti. Napi mawinan Ida purun banget mabuat pisan jagi mangda ring Panti. Sakadi baos wau, punapi antuk wénten histori ring Banjar Kaja utawi Pura Panti riki. Kemudian dari Empu Geni Jaya ngemutuang sané kabaos Sapta Resi, salah satunya adalah Empu Dangka, kemudian embaslah soroh iraga pasek gaduh. Nikalah silsilah. Jadi, inggih, matur suksma Ida. Atur galah. Kaping ajeng ngiring sareng sami nglungsur puja pangastuti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Pamekasnyané ring Ida Betara Kawitan, ring Ida Betara Betari sané malinggih ring Panti Pasek Gaduh Sesetan. Dumugi sangkaning pasuécan panugrahan Ida, iraga pasemetonan Pasek Gaduh sida ngabangguhin rahayu rahajeng sareng sami. Wan. Pasti sekali. Dan konsep juga kemudian, keriahan itu kan konsepnya, paksaan. Mangkin, rahinané mangkin puniki galah magendu wirasa kacunduk ring pasemetonan, nah, diastun wau akidik sané prasida rahinané mangkin, ngiring ja raketang malih pasemetonan Pasek Gaduh sajebag Bali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, matur suksma ping banget niki jero mangku sané taler iring titiang iriki, sané taler suciang titiang, semeton titiang sareng sami, sané iring titiang ngatur ayah iriki ring Panti Pasek Gaduh, sané suksmayang titiang. San kantun ring negara wénten kapiambeng, ring Buléléng kantun wénten kapiambeng, sané mangkin sampun rauh Ida ring Griya Mayong, Kecamatan Seririt, Buléléng, Bali, Indonesia. Nika ciri khas saking Buléléng. Yén ke Badung, numbas és, és toké kan kéto. Nah, mangkin sebenarnya titiang ten begitu tahu tentang historinya Pasek Gaduh kayak apa. Tetapi dari masing-masing yang tersebar di Bali, Gaduh niki ternyata setiap kabupaten ada keluarga-keluarga besar Gaduh yang sampai saat ini belum begitu tertata rapi. Nah, niki titiang madué ide dumun. Rasanya tidak komplit yén ten mengenal saudara kita di Gaduh secara khusus, secara umum kita tergabung dalam Mahagotra Kepasekan. Nah, niki mawinan titiang punya ide, sehingga kalau tidak salah bulan Maret tahun 2021, pertemuan Sulinggih Empu Gaduh ring Mayong. Daweg nika hadir berapa nika? Anak pegang datanya nika. Daweg punika sami dinawi. Cuman Ida kantun wénten kapiambeng ring margi paling terakhir, paling ungkur Ida. Sami, sami ya. Waktu nika. Nah, nika pertama bulan Maret tahun 2021. Kemudian tujuannya napi? Niki pengalaman nak lingsir daweg wénten ring Minggir tahun 2005. Niki awalnya karena napi, pecahan-pecahan yang ada di seluruh Bali yang besar, mungkin induknya di Pura Peminggir, kemudian ada di Kayubi, ada di Sesetan, dari Sesetan ke Buduk, dari Buduk sampai ke Negara, kemudian dari Blahbatuh, kemudian ke Mayong. Titiang lali penjelasan dari Betara Jero Mangku Gedé Ketut Subandi yang tiang dapatkan tahun 1985. Titiang lupa hari dan tanggalnya, bahwa Gaduh itu di Bali ada enam induk yang sangat besar. Kalau dihitung mangkin, kita mulai Minggir, Kayubi, Blahbatuh, Sesetan, kemudian Mayong, yang satunya tiang lupa. Nah, nikilah berdasarkan nika, sehingga pertemuan awal Sulinggih Empu Gaduh ring Mayong kita sepakati untuk mendekati jero mangku kita yang di Pura Minggir. Kan? Nah, akhirnya berkat jasanya Jero Mangku Danu sareng Ida Rai di Laplap mengadakan pendekatan. Niki tiang punya catatannya. Tanggal 27 Juni 2021, kita kumpul di Pura Minggir. Nah, mudah-mudahanlah dengan kebesarannya Gaduh Sesetan seperti ini sebagai awal mula kita akan melanjutkan pertemuan-pertemuan berikutnya. Kalaupun kita tidak pernah ketemu, jujur titiang ten kenal sareng Ida Nak Lingsir di napi ring Medan, sareng ring Tegalwangi juga. Nah, nika mawinan kerinduan ini sekarang makin terjawab. Mudah-mudahan pertemuan berikutnya kita rolling. Entah di mana nanti siapa yang bersedia. Kemarin khusus ketemuan Pasek Sulinggih Gaduh sudah dilaksanakan di Mayong, di Minggir, di Kabe-Kabe, di Lap-Lap. Oke. Negara. Sampun lima kali pertemuan. Nah, untuk sekarang rasanya niki momennya yang kurang pas. Tapi mawinan mangkin kan rainan. Ulian Jawa kan. Jadi semeton-semeton kita itu banyak yang melaksanakan upacara. Nah, yang benjangan rerehang galah sané becik entah malih pidan. Nah, nika sebagai awalnya, mudah-mudahan kita bisa kumpul bersama, saling membagi kasih di antara kita. Nah, kalau tadi titiang dengar, tahun 1971 sebagai awal lahirnya Sulinggih Empu di tempat ini, ini suatu kebanggaan. Jadi kita napak tilas. Nah, sekarang dengan bangkitnya Mahagodra, masing-masing kabupaten, terutama masing-masing desa atau kecamatan, kita sudah banyak memiliki empu. Kalau khusus gaduh yang di Buleleng, kita ada enam. Mayong, Sumber Kima, Pemuteran Baler nika, kemudian Pucak Sari ten hadir, Pelapuan, sareng Bantang Banua. Kalau di Buleleng kita sulit. Nah, inilah sebabnya anak-anak kita biar tidak kena putusnya suatu cerita, nanti jero-jero mangku inilah untuk berusaha menata kembali siapa gaduh sebenarnya. Nah, ini sekedar penjelasan saking Ida Nak Lingsir. Kalau masalah sejarah tentang itu, rasanya kita perlu mendatangkan Acarya Nanda, beliau banyak tahu tentang sejarah ini. Dan beliau secara pribadi dengan Mayong sangat dekat. Beliau banyak tahu tentang sejarah perjalanan leluhur-leluhur kita. Dan beliau mengakui ada sedikit terah gaduh walaupun beliau di Gegel. Karena ibunya katanya dari sini dan besarnya juga di daerah di sini. Kemarin tiang lihat di Dharma Wacananya di Lampung, beliau tahu persis bagaimana perkembangan gaduh yang ada di Sesetan. Suatu bukti, sudah terkenal mungkin dari anak Jero Mangku Kemang, Calonarang Gasasnya ini sudah sangat mumpuni. Suksma gaduh sudah bisa mengambil peran seperti itu. Bukan sih kita menyolkan suatu kanuragan, ndak. Tapi tato yang ada di dalamnya secara sastrawan, secara sastrawi, itu yang perlu kita kali bersama. Inilah yang kita perlu bekali pada generasi kita berikutnya. Nah, mudah-mudahan untuk ke depan kita bisa berkumpul lebih akrab, kemudian kita bisa mengambil peran di mana pun kita berada. Saking titiang menika dumun, mungkin sané lianan, Ida Rai ring Medan, niki tiang ganteng sekali niki. Anak paling tua deh. Ya, ampun. Ampun, ampun, ampun. Kan nambah malih pun. Nambah kopi Anda. Inggih, kawitin titiang untuk penganjali. Om Swastiastu. Kaping ajeng, Ida Lingsir, rakan titiang, Dalar Rai, anak sané prasida rauh rahina mangkin, sané sampun maraga sulinggih, maraga wiku, sané banget suciang titiang, panglingsir driki, nalar nanak-nanak mangku makasami, tresna sihin titiang makasami, sampun maraga suci, nalar sané piwasa. Nawang ping banget titiang nembé prasida rauh ring Sesetan. Hangayu bagia pisan manah titiang prasida kacunduk majeng pasemetonan riki sareng sami, nanging ledangan madué anak lingsir niki saking Medan, amet, amet. Nanging patut uger-uger sebagai sulinggih, sesana sané sulinggih nika né ajak. Napi mawinan perjalanan titiang dumun nggih, perjalanan titiang dados nak lingsir dumun nak di Jawi, di Jawi. Urusan gendang minab karena pamargi sampun mriki. Sian pamargi linggih dados nak lingsir, belajar pengetahuan-pengetahuan itu dari buku-buku, lontar, pengetahuan saking beliau masih guru niskala. Nah, beliau akéh memberi karena tamatan madué lontar gitu nggih. Nanging nika ngawinan prasida nyak jangkep sekala niskala, sida nyén ban malinggih. Nah, untuk meningkatkan keyakinan kita ring di Pasek Treh saking Lempuyang kita nggih, kita warih ané titiang nak lingsir ketahui bahwa di jagat niki wénten lelintihan ring di jagat alam semesta, yén rereh uling tidur, Sang Hyang Wimana, Sang Hyang Wimana beliau nglantur madué putra pat. Sang Hyang Surya Resewu, Akasa Sakti, Sapta Kadua, lan Siwa Pasupati. Iya. Nah, Ida Sang Hyang Siwa Pasupati sané ke Jawa, ya. Beliau sané nglanturang treh-treh sané wénten akéh di Nusantara niki tentang, ya, beliau dah yang disebut dengan Betara Lingsir, ya. Nah, nang masida ngwacén lontar Sulayang Geni ring di Lempuyang, ya, Sulayang Geni. Ri sedek pamargin Ida Sang Hyang Betara Hyang Geni Jaya saking tanah Jawa, diperlu diungkapkan, makanya untuk meningkatkan keyakinan kita bahwa itu sira diri kita. Dalam perjalanan itu, di dalam tengah perjalanan beliau sampai di Bali, melihat gunung yang pertama dilihat adalah Andakasa. Di situlah beliau membuat suatu linggih, genah linggih pasraman gitu. Lalu ngalih Ida ke timur, dilihatlah Sila Yukti. Di situlah beliau membuat lagi suatu tempat pasraman. Yang diwariskan sareng Mpu Kuturan sareng Mpu Baradah adalah itu. Mumpun di bawah nih. Ané dumun gitu pamargi. Nglantur Ida margi, Ida cingak. Nah, linggih Ida sané pinih utama di Sila Wana Hyang Ukir. Gunane anak-anak mereka ya di Watugunung. Nah, Sila Wana Hyang Ukir. Sila artinya selat. Atau kan Solo, di Solo nika wénten tiga. Jadi Magetan, Ngawi, Solo. Solo itu selasan, di tengah-tengah. Niki yang niki wénten Sila Wana Hyang Ukir, di situlah beliau beryoga untuk mencipta napi treh-treh, termasuk yang Ida wacén nika termasuk Panca Tirta di situ, Pak. dicipta oleh beliau semua. Jadi trah-trah itu, iraga kalau sudah tercipta sampai ke bawah dari Panca Tirta, Sapta Tirta sampai wénten iraga niki, berarti iraga trah lempuyang. Ciptaan saking lempuyang. Dari mana kita tercipta, yén bénjang pungkur iraga mawali ke alam sana, patut iraga sang roh, sang jiwa pasti ke sang pencipta. Ya. Kalau Ida uning ya, kalau niskala niki nggih, yang sekala ampun ya kita menak ring di Besakih ya. Niki niskala di lempuyang, mawali ke lempuyang, éling kan? Jadi apa-apa gedé, mangda pidan, yén sida pan menak-menak yang leluhur lempuyang. Lewat wénten di situ pura namanya Pura Dalem Dasar Lempuyang. Nika mawinan pang prasida raga khususnya ring di pasemeton gaduh nemuang, nemu kerahayuan, kebahagiaan karena tan nyidang lepas saking niskala. Leluhur kita maraga niskala, kita né ngenang riki maraga sekala, alah nak bercermin, yén rika banyak dosa, banyak tersisa, iraga riki banyak masalah, sareng pasemetonan, sareng saudara makasami, sering bertengkar, wénten manten. Ten nyak-nyak tentrem bahagia ngénten. Untuk nika ngiring mangkin nak lingsir, bénjang pungkur sudah ampun wénten galah, jadi ngrincikan, ngrincik makasami né kén ja becik né, khususnya anggé raga ring pasemeton riki sareng sami, ya. Ida kedah manah pang prasida jén yang suang-suang iraga di dalam keluarga sampun nyak becik, jagat pun prasida damai. Jagat damai. Nika mawinan Sang Brahmana setata ngardénin karahayuan ring jagat. Setata. Nyuruya siwana. Bertingkah laku ané becik, ané patut, pang dados tetuladan. Matutur-tutur ané ayu, pang ada anggékin semeton. Inggih, ledangan amunika dumun, pang prasida sané tiosan mamulihan galah kirang langkung kaos lingsir majeng nanak makasami, nanak sané nuénang makasami, jero-jero panglingsir sané nuénang makasami, kirang langkung geng sinampura nggih. Puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu. Inggih, kangkat sakadi pamargi, kadi panikan napian wau. Titiang saking Buléléng, Rokah. Niki pojok kauh ring katur ring sajeroning pamargi ring Buléléng. Niki janten sakadi abah-abah, nika baos Buléléng sekedar prasida. Sakadi kawéntenan Ida kados mangkin kangkat kados pandita niki kan bersejarah. Tapi hanya uning ring sajeroning pamargi napi pandita niki sulinggih punika. Kangkat rauh pamargi nika wéntenan napi wastan maparab Sri Rastra, ya, nah, nari Sri Rastra niki. Minab niki sané makéh ring Amparan saking nika. Kadi pamargi bapa warih-warih ring sajeroning kantun ring Buléléng. Hanya ring Buléléng wau wénten kalih kadi rastra. Nah, niki nang kawinang pamargi, apa ring sajeroning pamargi, indik sakadi pamarginé ngetut. Ngetut jani pamargi, pamargi sapunapi sané riin. Sakadi panikan pangumbai napi wau, wit-wit sangkaning kawéntenan harus milih pangatur. Nah, niki titiang saking Karangasem nawinan. Karangasem, makanya wau polih kadi bincang-bincang ke punapi sebenarnya ring Karangasem kadados wénten ngangkat gaduh. Nah, Makanya wénten pertanyaan, tuh pasulinggih kan dados blok, kita nang uning napi ring palintihan. Nah, niki nang ngawinang riantukan sakadi pamargi sané Ida uning, riantukan tabé pukulun panglingsir, panglingsir raga niki tabé pukulun Ida pukuturan untuk menyatukan umatnya. Nah, rikalah Ida baca ring sajeroning margi ring lontar, makanya Bapa berani. Makanya sangkan Ida wénten sakadi sama. Tuh kita pasek patut saja dipejangai. Nah, nika hanya sedikit Bapa murti ring sajeroning pamargi, oh, kita kok bisa dados semua. Nah, di tatkalaning sakadi pamargi, sakadi pendekan dan wau. Di tatkalaning sampun dados niki wau ngrereh ngetut pamargi-pamargi sapunapi sih kepatutan, patutan kita iraga dados ya. Warihipun tabé pukulun sakadi gatuh puniki. Nah, janten yaning mangkin Bapa tujuan niki, niki nah ngetut. Makanya panglingsir, panglingsir wénten, kadi wénten puniki wénten panti sampun ageng pisan. Nah, niki nah yaning jabaosang ring praman wantah pasemetonan. Nah, adat sakadi pamargi napané mangkin, rauh sampun niki prasida mastemu ajeng ring anak sareng sami, ring pasemetonan gaduh sida wénten iriki makéh. Malih punika ngantuk napi wau kantos ring negara sampun wénten, ring Buléléng sampun wénten. Nah, niki nah patutan-patutan sakadi tiang mangkin untuk ngetut, untuk menyambung kadi pamargi mangda prasida pasemetonan niki jangkep. Tiang ring sajeroning pamargi, mbakang ring sajeroning kawéntenan riantukan sakadi pamargi tiang ring rauh saking Karangasem kantos ring Buléléng. Nah, hanya punika sané uning. Nah, ritatkala ring Karangasem uli jauh tiang wit niki nah sebenarnya nama perlu sakadi tiang mangkin, sakadi puniki nunas pamargi-pamargi, lalu wénten sing nabi siri sanesipun para prasida. Indik sakadi ngutuang indik pamargin puniki mangda prasida, té pamarginé bénjangan warih-warih sareng sami uning ring sajeroning lantaran indik ring sajeroning kawéntenan iraga dados pasemetonan. Nika janten sané prasida kangkat sané prasida tiang nasang, karena ring ngabe, ring panglingsir, tiang tunang kacap ring sajeroning pamargi, ring panti niki sampun wénten kadi petang dini sané sampun prasida untuk nuntun tiang-tiang petang kawitan niki nah sanget. Bapa Ayu Bagja ring sajeroning kawéntenan-kawéntenan sida pacang wéntenang sakadi pamargian panglingsir puniki. Nah, janten Bapak sakadi punikan wau, ngaben-ngaben bapan sampun prasida nguningayang ring sajeroning sejarah-sejarah, termasuk mangkin anak sebagai pengulu pangajeg ring sajeroning niki mangda sida taler buka, mangda sida ring sajeroning tekasan, mangda sida anak cucu sida nyambung sida ring sajeroning kawéntenan ring pasemetonan. Nggih, kangkat sapunika janten akidik prasida mangantunang pamargi, yén sampun sangkaning tu saking manah pacang sida nyambung, wénten sakadi rasian nabéné wau, yén sampun kangkat gaduh sida bersatu akan menjadi bangkit dari kerkel punika janten kembali menjadi bahagia dan sida sejahtera. Nggih, karena punika manten Bapa sida wéntenang sedatun ampurayang. Om Santi, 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 Om. Tes. Pengalaman. Om Swastiastu. Ring Ida Nabi, sareng kalih Daka Debawati. Panglingsir semeton gaduh sareng sami. Tiang banget Griya Agung Alasarung. Kapertama ring panitia ketua klian Pura Panti Pasek Gaduh. Suksma sampun nagingin nampi pikarsan Ida Anak Lingsir. Niki sampun sué Ida rencanakan. Ngawit wénten sakadi baos Ida Nabi wau, punapi antuk mangda kabangkitan warih Pasek Gaduh niki akéh sané sida uningayang. Masada ajeng Ida sareng mangku panti punapi antuk mangda ditatkala wénten panumaya ring Griya Agung Rasarum nyanggra sada ajeng ring sulinggih Pasek Gaduh sida kamargiang kalaksanayang ring Pura Panti. Napi mawinan Ida purun banget mabuat pisan jagi mangda ring panti? Sakadi baos wau, punapi antuk wénten histori ring Banjar Kaja utawi Pura Panti iriki. Kapertama pastika sampun Ida madué nak lingsir dumun, sugra kakulun Ida dumun nak Sri Pandita Sri Mpu Kamareka. Nika dumun madiksa driki taun 71, kasarengin garis agur-aguran Ida saking Bongkasa, driki kasarengin, tur sané tiosan. Artinya yén Ida mangda nangiang nak suba matangi bahasané sakadi nika. Punapi antuk semeton raga lebih bisa membanggakan diri raga madué, ya kan? Itu harapan-harapan. Di samping uning perkembangan kasulinggihan Pasek Gaduh ring jagat Bali niki. Uning ring kawéntenan sampun sampai di mana pasemetonan. Artinya ring kasulinggihan niki napi manten sampun sida maju. Nah, artinya sakadi baos wau dengan Jero Mangku Jana mangkin niki sampun prasida munggah ring Pura Pasek Gaduh ring Minggir. Nika yang sida sampun margi walaupun dengan syarat swadaya. Artinya betul-betul kita sebagai sulinggih ngayah bakti, ngatur puja. Segalanya niki, yén cara jaman mangkin niki jeg COD pun niki, ya kan? Dengan prasarana sami, punapi antuk, ya kan? Kalah bukan harus mengalah, dia. Kita mengalah itu bukan berarti kalah. Mengalah itu bukan berarti kalah. Makanya sampai dengan yadnya upakaranya pun kita di sulinggih siap. Punapi antuk, termasuk Kak Mangku Panti sampun sering juga ring titiang ngayah di dari Dandunang Ida Betara, Puja Wali, sampai nginep. Yén Ida sampun sampai di Saraswati. Artinya, napi pula pali ring Pura Pak Minggir sampun sida. Artinya, terlepas dari nganyar manten, Puja Wali sampun sampai ring Saraswati, sampun margi. Niki pengalaman, ya. Nah, mangkin niki, punapi antuk lebih ditingkatkan, nah, sakadi wau pernah daweg pertemuan sareng ketua. Walaupun Puja Wali ring panti wénten istilah nadi maupun nyepén, apapun karya duéné nika, sida taksih sinunggil ring niki ngaturang puja. Énten, nika harapan. Di samping mengenalkan, tujuané mangda sida para sulinggih warih Pasek Gaduh. Walaupun niki sakadi Ida madué catatan, wénten saking Mayong, saking Meranggi, wénten enam diri yang Ida catet niki. Nika pertama Pasek Gaduh buka ring Tanah Ancak niki wénten, mungkin Gaduh Batu Giling wénten niki, Gaduh Pucangan, Gaduh Belah Gaduh, Gaduh Wong Aya Gedé, Pasek Gaduh ring Sesetan, Pasek Gaduh Meranggi. Artinya terlepas daripada nika punapi antuk lebih raket, sira uning dengan akéh kehadiran sulinggih warih Gaduh akan lebih terbuka sejarah-sejarah nika, nika harapan nika. Énten. Tasanya siap, Ida Nabi sareng sami raka Ida Bawati di bénjang pungkuran pasti siap ngayah. Kénten nggih. Kénten. Itu harapan. Nggih, amunika dumun, Bah Ida Pandita, suksma sampun prasida sareng sami nagingin pikesan Ida Pandita indik acara Pagendu Rasa rahina mangkin. Suksma. Inggih, matur suksma Ida. Alhamdulillah. Kaping ajeng ngiring sareng sami nglungsur puja pangastuti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Pamekasnyané ring Ida Batara Kawitan, ring Ida Batara Batari sané malinggih ring panti pasek aduh sesetan. Dumugi sangkaning pasuécan panugrahan Ida, iraga pasemetonan Pasek Gaduh sida ngamangguhin rahayu rahajeng sareng sami. Kaping ajeng, lugrayang titiang nyihnayang padéwékan. Titiang Bawati, Ida Bawati saking Tegal, Tegalangon, Denpasar. Titiang katapak olih Ida Nabé saking Griya Pamutaran Renon, pinaka nabé tapak, nabé saksi ring Griya Kedampal Abiansemal, sampun kénten nabé waktra saking Griya Beraban Denpasar. Titiang ring Tegalangon, boya ja nénten tios wantah warih Ida Batara Kawitan saking Paminggir kesah rauhin ka Meranggi, wusan ring ka Meranggi kocap panglingsir titiang kesah ka Laplap, rauh ring Laplap wau ka Tegalangon wénten kadi mangkin. Angayubagia manah titiang ring kanyekan galah sané mangkin, sida masadu ajeng matemu wirasa, yén ten naonan masadu ajeng, menawi ten kenal, ten kabaos. Nénten makéh titiang matur, riantukan titiang nak kantun bawati, titiang wantah nyihnayang padéwékan kéwanten. Bénjang pungkuran ri sajeroning pamargi titiang nunas sareng sami tuntunan pamargi mangda prasida titiang ngamargiang swadarmaning wiku, swadarmaning pinaka pandita. Riantukan titiang kantun pragayang manusa, pastika makéh kakirangan-kakirangan, akéh sané durung titiang sauninga, titiang nunas semeton Pasek Gaduh sareng sami, sangkaning panugrahan Ida Batara Kawitan, pamekasné ring malinggih ring paminggir, pinaka pangucuk, dumugi sida napi sané pacang kaapti, sida kapanggih. Taler ring semeton Pasek Gaduh sareng sami, utamanya ning ida-ida pinaka pandita tosning Pasek Gaduh, sida ngamanggihin rahayu rahajeng, napi sané pacang kaapti sida kapanggih. Utamanya ning napi sané kamargiang ri sajeroning pamargi, polah-polih ring kauripan nyanggra ngemponin minakadi pura-pura panti dadia sida rahayu rahajeng. Inggih, amunika pinaka nyihnayang déwék titiang, menawi wénten atur sané nénten mangaris jeroning pikayun, titiang nunas geng pangampura. Nggih, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, suksma mangku antuk galah sané katur ring titiang. Kaping ajeng kawitin titiang antuk ngaturang puja pangastuti. Om Swastiastu. Inggih, Ida Raka titiang sareng sami sané dahat subaktinin titiang, tur sampun maraga suci. Ida Pandita Empu taler Ida Bawati sané sampun maraga suci. Pinandita pamangku sareng sami sané dahat wangiang titiang. Pasemetonan, pasemetonan Pasek Gaduh puniki ring Sesetan sareng sami sané sangat-sangat wangiang titiang. Tepuk tangan dumun sareng. Wau titiang nunas ampura pisan, wau, semestinya titiang pinih ajeng kal mriki. Tapi wau wénten acara sisya turiksa, titiang kebetulan dados saba pandita nika ring Sekar Tunjung. Ampura titiang, kémad titiang sapuniki persiapané niki. Sekali lagi tepuk tangan sareng semeton ring Sesetan. Nggih, sekadi wau sampun nikang titiang wantah Ida Pandita Empu Jaya Asita Santiyoga. Niki mangku driki nak dumun titiang jagi pacang malinggih nika katapak semestinya sareng Ida Betara driki ring Sesetan. Tapi saat nika titiang terus makelid-makelid kan titiang suud nangkil ka griya ulian sing nyak titiang. Dadak duduk nih cara satua titiang wau nika akhirnya malinggih masih dadi sing idang dede. Yang disuba malinggih, ilu ngasar. Yén ten titiang malinggih ten kenal sareng Raka Rimayong, Raka ring Medah niki sareng sami. Tapi titiang sendiri merasakan kalau wénten kesempatan malinggih, raihlah nika. Napi malih semeton ring Gaduh, semeton Sesetan. Nika ambil kalau wénten selah punika. Hidup Gaduh. Tahun 800 nika Resi Markandeya datang ke Bali. Setelah nika tahun 1000 wau Empu Kuturan. Lantur ring abad ke-14, 1400, 1300 sekian, nika wau wénten Dang Hyang Nirartha yang datang ke Bali. Dang Hyang Nirartha adalah keturunan dari Dang Hyang Semaranata. Dang Hyang Semaranata adalah keturunan daripada Empu Tantular. Empu Tantular adalah keturunan dari Empu Bahula. Empu Bahula keturunan dari Empu Beradah. Jadi Empu Beradah puniki adalah adiknya terkecil daripada Empu Geni Jaya sané ngembas Soroh Pasek. Kemudian dari Empu Geni Jaya ngemutuang sané kebos Sapta Resi, salah satunya adalah Empu Dangka, kemudian embaslah soroh iraga Pasek Gaduh. Nikalah silsilah niki satu-satunya tempat atau pertama kali paruman sulinggih Gaduh diadakan ring panti. Pertama kali niki. Dumugi saking Sesetan puniki. Nanti kalau mungi mrasidayang mulai ring Sesetan puniki jagi kénten ngiring. Driki diadakan paruman akbar durusan. Mungkin Mangku Wiracana kecil untuk konsumsi nika. Tepuk tangan dulu, cerai. Patut kan kénten Mangku. Titiang di belakang Mangku. Titiang ngusut-ngusut kan uling di belakang. Nah, inggih nika anggén mangda uning ring kawéntenan titiang. Nah, yén bénjangan wénten karya, bukan titiang matanya untuk paiketan raga, titiang siap ngayah niki sida sareng sami raka titiang sami siap ngayah. Yén wénten manten napi wastana gatra icén sareng ngayah ring pura, ring pamrajan, ring napi ja nika, kita siap. Karena titiang dados sulinggih sareng sami niki adalah untuk pengabdian. Napi malih raga ring Pasek Gaduh. Tapi élingan Pasek Gaduh masih di bawah bendera Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi. Niki éling, jangan sampai Gaduh niki lepas dari Mahagotra. Kita membikin paiketan ini adalah untuk menguatkan Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi. Nika élingan. Nggih, nggih, titiang kénten dumun malih jebos malih. Pang wénten lah ati ngidih kopi asal wénten malih tua. Pang wénten kan cara dalang jak mesuang kayon kan bedik malih. Nggih, mangkin lantur titiang dumun ring pengurus lantur sampun rapat puniki pangenak rasa kopi. Nggih, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Oh, inggih, cek ring Ida Pandita HB, ring Ida Bawati, sampun prasida ngicén pawarah-warah ring nanak-nanak Ida sami.